Igice ca kabiri English verbs please uturorero. To put, gushira. Example, put on table, shira ku meza. Table ni meza. Kabiri, to put on, kwambara. Example, put on your clothes. Clothes ni impuzu bakubwiye put on your clothes, bakubwiye ambara impuzu zawe. Put on your shoes. Shoes ni ibirato, mbara ibirato. Gatatu, to carry, kwikorera, gutwara. Example, I can carry you on my back. Back ni umugongo, mva no gutwara ku mugongo, muri make no guheka. Kane, to carry on, kubandanya. Example, let's carry on eating, reka tubandanye turya. Let's carry on studying, reka tubandanye twiga. Gatanu, to carry out. To carry out ni kurangura imirimo, gukora ibikorwa. We carry out our activity in Igitega, turangurira imirimo Igitega. To wear, kwambara. Example, what do you wear today? Wambara iki uno musi? Today ni uno musi. Indwi, to take off, kwambura. Example, take off your shoes, ambura ibirato. Take off your shirt, ambura ishati yawe. 8, munani, to live, kubaho. Example, I live in Gitega. I live in Bujumbura, mbi Gitega, mbi Bujumbura. Tuvuga hano hose. I live in, ukavuga hano ba. 9, to bring, kuzana. Bring me water, nzanira amazi. Water na amazi. I bring you money, ndakuzania mahera. I bring you money, ndakuzania mahera. 10, to send, kurungika. Example, she sends you money, arakurungikiye amahera. 11, to get, kuronka. Example, they get money every day, baronka amahera buri munsi. Every ni ukuvuga buri. Every nshize ko demve kiba buri munsi. 12, to get in, kwinjira. Example, get in, dodo yacabwa get in, injira. 13, to get out, gusohoka. Example, you get out at 9 o'clock a.m. musohoka isaha 3 z'igitondo. a.m. bisikura vy'igitondo. 14, go out, gusohoka. Let's go out, dusohoke. Akajambo let's ugakoresha ugomba gutumira abantu kugira mukora ibintu. 15, to receive, kuronka, kwakira. They receive their payment today. Payment ni impembo, mva baronka impembo no munsi today. 16, to teach, kwigisha. Example, I teach you English, ndabigisha mwebwe icyongereza. I teach you English. You teach me, uranyigisha. Okay. 17, to knock, kudodora. Who is knocking? Who's knocking? Ninde kadodora. All right. 18, to feel, kwiyumva. Example, I feel good, numva neza, nimva neza, meze neza. I feel good. 19, to free, to free, kubohora, kurekura. Example, I free the cow ni inka. I free the cow, ndazituye inka, ndabohoye inka. 20, to flee, hariho free na flee. To flee, guhunga, komoka. Example, he fled to USA, yahungiye muri Amerika. 21, to fly, kuguruka. Example, I cannot fly, sinshobora kuguruka. 22, to wash, koza. Example, I wash my face. Face ni mu maso, so I wash my face, mvuga ndiyoza mu maso, mvuga ndihumura. 23, to swim. Example, koga mu ruzi. Okay, can you swim? Urashobora koga wewe? Can you swim? Cyangwa murashobora koga. 24, to have bath. To have bath, koga umubiri wose, koga douche. I want to have bath, nshaka koga douche ubu. To cover, gufuka. Example, you cover her, mufuke, no umufuke umukobwa. Her isurugura umukobwa, bakorera ibintu. 26, to cut, gutema, gukata. Example, I cut my finger, nditemye urutoki.
finger ni urutoke, my ni ibintu vy'iwanje vyose, my finger, my head, ibintu nk'ibi. 27 to phone, gutelefona. I will phone you later, ndagufona mu nyuma. I phone you later, later ni kuvuga hanyuma, ndagutelefona hanyuma. 28 to throw, guterera. Example, throw him out, muterera hanze. Throw him n'umuhungu. 29 to beat, gukubita. Example, don't beat your wife. Wife twarakenye ko ari umugore, ntukubita umugore wawe. Don't beat your wife, ntukubita umugore wawe. Don't beat your children. Children ni abana, ntukubita abana bawe. Alright, don't beat your children. Alright, 31 to steal, kwiba. Example, she wants to steal our money, ashaka kwiba amahera yacu, ashaka kutwiba amahera. 32 to rob, nayo nyine ni kwiba. Example, they rob her phone. They rob her phone. Her aba ari ibintu byo mukobwa, her phone, baramwivye telefone yiwe, baramwivye telefone. 33 to lose, gutakaza. Example, we lose our child, turatakaje umwana. To lend, gutiza. Example, can you lend me a pen, urashaka kuntiza ikaramu. 35 to borrow from. To borrow from ni gutira, kabasaba bakaguha. Example, I come to borrow your car, ndaje gutira imodoka yanyu. 36 to cure, kuvura canke gukiza. Example, this medicine cures malaria, umuti uravura malaria. 37 to heal nayo nyine ni kuvura canke gukiza. Example, heal me God, nkizamana. Heal me God, nkizamana. 38 to jump, gusimba. Example, I can jump, ndashobora gusimba. Can you jump, urashobora gusimba. 39 to hit, gukubita. The thief, umusuma. The thief hits on my head, umusuma nkubise ku mutwe. 40 to hit, bisoma kumugani ndandika kumugushusha. They hit the room, barashusha icumba. 41 to swear, kurahira. Can you swear, urashobora kurahira. Can you swear? Yeah, I can swear, ariko ndashobora kurahira. 42 to sweat, kubira icyuya, kubira intuguta. I'm sweating, ndiko ndabira icyuya, ndiko ndabira intuguta. 43 to brush, koza n'uburoso. Example, I brush my teeth, novuga ndoza amenyo, mu Kirundi ni ndiyugumura. 44 to comb, gusokoza. Example, can you comb your hair, urashobora gusokoza, urashobora kwisokoza umushatsi. 45 to iron ni kugorora. They iron clothes, baragorora impuzu. Clothes twabonye ko ari impuzu. They iron my shirt, baragorora ishati yanjye. Utundi dushuzura ashaka ibintu byose bagorora. 46 to sit, kwicara. You sit here, mwicare ngaha canke wicare ngaha, amazi ko you ivuga wewe canke mwebwe. 47 to pray, gusenga. We pray God every day, dusenga Imana imisi yose canke buri munsi. To play, hariho to pray na to play. 48 to play, gukina. Example, he plays football, arakina umupira w'amaguru. He plays football. 49 to wait, kurindira. Hey, wait for me, ndindira. I wait for you, ndakurindiriye. Okay.